Takut kita. Mari jom. Ya. Robek. Salam guys, salam dari Gokil Bro TV. Ya, kali ini bro, gua ada di satu tempat di hutan. Ini ada pos kamling. Nah, ini yang request ini teman gua sih. Dia bilang, "Bro, kalau bisa pergi di tempat angker dong." Video di tempat angker. Oh ya, boleh. Ya, jadi pas video kali ini, bro, ini video pertama vlog di hutan angker dari Gokil Bro TV. Yang dulu yang gua tahu tempat ini sih pernah ada kasus pembunuhan. Nah, jadi mungkin teman suruh, mungkin lebih seru atau gimana. Jadi kali ini gua sama teman sih cuma 2 orang, sebenarnya takut mau kemari karena gua takut setan, bro. Tapi karena sudah ditelepon dari teman, oke Fat, pergi aja Fat. Kapan vlognya? Kapan video di hutannya angker? Ya, jadi malam inilah. Bertepatan juga di Manado. Kan bertepatan kami tinggal di Manado. Jadi ini seluruh Manado satu sulut ada mati lampu. Jadi pas kemarin. Jadi ini ya makin seru atau gimana sih. Nah, ini kita akan masuk ke dalam ya. Jadi ini ada pos kamling. Nanti kita akan masuk ke dalam tapi pakai lampu motor. Soalnya serem sih. Dulu ada kasus pembunuhan kan di sini. Makanya teman-teman bilang, ini tempat ini agak serem ya. Dulu juga di dalam hutan ini ada rumah kapal, tapi rumah kapalnya udah dibongkar, nggak tahu kenapa dibongkar, kenapa. Jadi kita akan masuk ke dalam. Saksikan terus video dari kami, jangan kemana-mana guys. Oke. Kita masuk ke dalam ya, lihat gimana. Karena ya, teman bilang kalau misalnya datang malam-malam ke sini, ini ada suara-suara aneh katanya. Sebenarnya takut sih, soalnya cuma 2 orang. Aku sama teman yang pegang kamera ini. Oke? Yuk kita masuk ke dalam. Ini ada pakai lampu motor ya, supaya agak terang sedikit. Ini gelap sekali, waduh. Ngeri lagi ke dalamnya. Udah gelap sekali. Ayo. Motor. Merinding bulu-bulunya. Ke dalam nggak ya? Gian, gimana mau terus ke dalam? Ya. Udah merinding lagi bulu-buluku. Takut. Sampai situ aja ya? Iya. Sini aja. Ayo. Badiri belum punya mah? Iya. Belum punya badiri wih. Berapa lagi sih? Ada bunyi sesuatu kan? Iya. Kamu dengar gak? Dengar. Apa itu? Bunyi di sini guys. Di sini. Takut kita. Mari jom. Ya. Robek. Ter. Wow. Ih, ada suara aneh guys. Takut. Kabut, Cak. Wah, Ya setan robek. Wah sampai robek guys. Wah sampai robek jalan. Emang ada tadi. Wah cabut aja. Sorry guys. Kita langsung pulang rumah aja. Soalnya ada suara-suara aneh. Wah. Tahan. Soalnya bulu-bulu kuruk lagi ini berdiri semua ini. Waduh. Sampai bulu sogo sama berdiri ini. Oke guys. Oke, sorry video kali ini yang di hutan-hutan itu kan video pertama, perdana. Udah takut guys. Jadi langsung, sorry ya cuma enggak lama. Sampai-sampai celana gue ini sobek nih guys. Aduh, sobek nih. Sial sekali guys. Soalnya tadi ada suara aneh kan yang di rumput-rumput itu. Nggak tahu itu suara apa. Binatang mungkin atau ular, cuma kan wah cuma 2 orang lagi. Makanya takut kita. Kalau kecuali kalau banyak teman-teman nanti
misalnya guys masih mau lihat video yang part kedua, nanti gue bikin. Nanti mau panggil teman-teman supaya rame-rame, supaya nggak takut. Oke guys, terima kasih sudah menonton video kali ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya. Oke, kan gratis supaya membantu channel kita YouTuber dari Manado juga untuk bangkit. Ya, ini teman Gian yang merekam tadi, oke. Dan gua Fadli, salam. Ya, oke.